zablokowali mi w ogóle chroma. Tak. Dokładnie na YouTube nie mogę wejść. Więc chodzę na ten internet. Tak, więc dzisiaj będzie trochę z Andy odcinek. No, znaczy będę z moich sekretów, ale będzie z innego konta. Koleżanka mi to konto dała. Więc ja się bardzo cieszę z 21 levelem. Ja się tylko zaloguję i za... Dobra, już się zalogowałam, widzicie, to jest konto z 21 levelem. Przez te lagi. No naprawdę nic się nie zrobi. To z mojej. Więc się przebiorę. Wiem, to czarna usta, to chciałam być tutaj we mnie. Boże, tylko dobra kurczę. Stań tam kurczę. Może tam strach bardziej tak. I jeszcze buty. Chyba. Nie, dobra. A może tylko ci wybiorę. Takie lagi. O nie, zapomniałam. Jeśli wyłączy czat. Jeśli wyłączy to. Dobra, już mam. Masy. Jakie lagi, Boże. Teraz mi trochę takiej głoski ciory, bo wiem jak to się już robi, te głoski ciory. Mam ten głoski ciory. No jak mi się to podoba. Jak to muszę. Jest tylko taki okej. Myślę, że już możemy zrobić na twarz obojętności czerwoną. Dobra, nikt się nie pisze, dobra, okej, spoko. Jak na tym koncie widzicie, mam malutko kasy. Jak mi ta koleżanka, na pewno nie znacie, to jest Alaksinda, 28 level, nagrywałam z nią. Tak, więc no fajne w ogóle, dała mi to konto. Ja jej dam pozdro, a ona mi dała to konto, więc fajnie. Ja tylko to oceniam. Jak mi się chce, to umiem wybierać, a teraz mi się nie chce i kusza. No dobra. Tak. Ja to nie mam. O nie, no, dzisiaj mi się nie chce chyba wybrać. Nie tam to wybrać. To. Jest. Joho, ta. Spadajki. Dobra, zaraz wracam, jak ocenię. Dobra, już oceniłam, prawie oceniłam, bo jeszcze to trzeba ocenić. No matko, jak się mi napisało. Jak widzicie, weszłam do mojego pokoju, napisałam już chyba doktor status.